mus saib uas tus tij laug no na, hmo no ua ib qho hmo noj yuav tau ib co ko taw qaib nkaus xwb. Ko taw qaib tsi? Koj lub npe hu cas? Xeem dab tsi? Cov noj hmo li lawm. Haus dej haus cawv hauv no na. Haus dej haus cawv hauv ntag los. Haus cawv tshiv luaj. Noj mov thiab haus cawv thiab noj ko taw qaib thiab. Tsis noj nqaij thiab. Noj qab kawg li na, noj ko taw qaib nkaus xwb. Yaim. Cov neeg zoo nraug no yog cov yaim yaim tes xwb na. Ib leeg xwb los yeej noj nqaij nqaij ho cawv thiab dej thiab. Ub, tsis paub tham li, muaj ntau yam li. Hmo no yuav noj tag cov taw qaib no los? Lam zoo no xwb, tshuav ntau thiab na. Tshuav ib ob peb plaub, tsib tug qaib li nkaus thiab os. Tiam sis mas ko taw nkaus xwb. Haus cawv na, tsis tau cawv. Ib kaub dej ho ib kaub cawv thiab. Noj ceev ntag, noj nqaij na. Twb muaj hniav xwb ne. Qhia koj lub npe rau lawv, qhia kom tseeb zog rau lawv. Xeem dab tsi? Puas muaj npawb xov tooj qhia rau lawv? Số điện thoại thì cho 0829 2416 79. Hais dua, hais kom nrov zog. 0829 4416 79. Puas tau muaj poj niam? Poj niam tsis tau muaj li os. Tus no yog ib tug phooj ywg nyob teb chaws Nyab Laj nyob rau lub teem Nghệ An na, hu kuv los nrog yawg noj hmo no na, yawg yuav tau cov ko taw qaib los yog noj hmo no ib zaug noj ko taw qaib no xwb. Yog cov no, lawv cov laus tias kom txhob noj taw qaib mas rau rau li, tiam sis mas wb mas noj tsis paub puas tsawg tus li, tam sim no tseem tshuav ko taw qaib na. Koj muaj tsawg xyoo a? 25 xyoo no. Tab tom hu. Plaub dab rhuv. Tuav ib tug los saib os, ko taw qaib zoo cas. Wb xav kom nim no Nej xav kom tig sab tod tuaj cas lem lem. Txog ko taw qaib zoo no. Qaug nrog ko taw qaib. Nrov qab hu caw cuag. Cov niag tseg rau tes ntev ntev no mas yeej noj yaim noj yaim no. Nws zaum rov qab los xau yawg mas mam li rov qab los thaij dua seb nws zaum yuav noj dab tsi na. Rov qab los thaij dua rau peb sawv daws tau saib. Tam sim no ces yuav noj mov thiab, yog twb noj lawm tshuav yus yus tsis tau noj. Nej los thaij ces nej tsis noj ces npaj los peb mam noj dua. Rau qaib ci peb noj. Zaum peb noj qaib ci lawm, hmo no noj taw qaib, noj ko taw qaib hau. Noj, nws zaum mas mam noj lub cev na, tam sim no mas noj tes taw ua ntej na. Tshuav tis thiab tshuav taub hau tsis tau noj, noj hauv tuaj mus. Ok, nws zaum mam los thaij na.